kanta mo po. O mapagpalang kaya kaming igpa. Ginoo nga ni pong kapinandit na iti. Mira banal ming nan. Ko banal yang kaming ng oras sa iti kayong mikakapatad. Tulutan mo. Pabagasan mo rin kayong balang puso umpon ng kapinanditan. Ginoong Diyos, gagawan miya puing kay kaming banal at tungkulan. King kaunanunan manyawad keng patawad, karing agawaming labag karing kay kong banal kautusan. May kagawa kay pong pamagkulang karing tinggap ming tungkulan kay kaigpa. Diyos ko, yamuno sana bibilang kay kaming kasalanan. Nune Ginoy, ibilang yun nala sana pong kulang bipang kabyasnan. Ngayon pong kaurasan na iti, halang hanggang pupus, in kay kaming pasalamat kay kaigpa. Pablasang king uli na ning lugod mo. Tandaham pong kabitasan. Sko dedinan mo kay pang biye, kagom na po ning ating king sikanan. Malaya kaming ginalo, karing balang kay kaming takbang. Ginoo, alake po nga liwangay ganti, karing dapat yung nampong pamintuan. Uling itipuyeng kay kaming banalatong kulan hanggang tutulutan miyang mabibiyang pong gagaloing balang metong kay kami. Nganing kaurasan na iti, ikapuing manakit karing lalaman daling balang kay kaming puso. Diyos ko adwan mirgo, pagkalubanan mo kayong kabyasnan kagom naning pamanalastas. Banting upayang yung kabyasnan na iti Diyos ko, ya po yung agamit mi, keng pamanupad karing balang kay kaming tungkulan. Bamilang abantering balang kay kaming kasarlinan. Paya, Diyos ko, yung magilaya kay kami ibat king kamangmangan. Ginoon Diyos, bamila mo pong lubusang alingap din kay kong banal kautusan. Ngayon kaurasan na iti Diyos ko, igpare tapong kapatad ming dirim laging kasalpantayanan. Hadwan mirgo ibalik mong pasibayo king banalakuralan. Bamilang akayabing sumuyo magpatula. Siknangan mo kami king bihispirin mirgo karing bukas at bukas da paring king bukas. Hagawami lang mit mong katapatan detang banal ming tungkulan. Ayari mi lang ding king pikitang wanan kay ko. Hadwan mirgo nganing pinanditay ti Diyos ko. Pagkalubanan mo king sapat akapibabatan. Bang kanita mga sadsad kami. Ilaot ming mapamiraya, mapanuksungin nga ba kay ti. Alaya sanang paglugalan karing balang kay kaming puso. Bang kanita Diyos ko yung wagas. Akala man po no payang paybat kay kamakanyan miyangayang pun karing balang kay kaming kasarlinan. Ikpambanal, o yan po yung pinili mo karing dakal at telete na ning banal mong upaya. Adwan mergo dinan ming sikanan. Diyos ko, kapibabatan. Diyos ko ay bating na sanang lubusan ning kayang sarili kingaos na ning kayang banalatungkulan. Tulutan mong ipagkakayabe miyang pong akasawap king balang saglit ang pong pinandit. Diyos ko makanyano sana pong ibulalag detang pasabing paybat ke ka bang kanitay pa makanyan keng malyaring malili. Nune Ginoon Diyos makanyan keng lalong mayigit sumulong mirinan patutu karing balang kay kaming tungkulan. Dakal pong dakal salamat. Ila po retring kay kaming makuya da panalangin ni kaming mikakapatad nga ni nga ba kay ti. Sana ginutanggapan mo la at tanggap po king bugtong mga anak Yeso.
King Ginong Maestro, hapon yung miralan, kanwanan dangatiyo, dapat lalo kong nuan. O sablang desan ko, hanggang ikit, wamen wala kayo at upaya. Ko lang tok nang na sibol kong karinon ko dinon hanggang
at lupang ako. Ginong maestro, konitang menuna, panunon dako, tawong talasambo, ang kasanang wakas, tawo mayakit ya, ko asal pantayanan, makayaring obra, kalwalas na balen, ding obrang atiyo, karagol na balen, ding dapat gawan niyo, king may sabing obra, king lagyoning Ginoo, ikayo ngan sana lunto kong mabatiyo, ing makayari ko, king ding katungkulan niyo, hape kitang gapan, king lagyoning Ginoo, kanuanan mo balik, kitinang kabiasnan, kasalpon tayanan, wo eko pa liban, king dapat amayak, bayang paragulan, koreng sari leyo, ikayo ikongan, nung rapat yasang, mayaping nenuman, king kailiyo at wanad, he paba lunoman, ding kekong pakakak, he yosatit yupan, konitay ngablas, ing Diyos ibiene yan, king uli namurin, sibol kong karinan, koreng ulit-ulit, ning kakong paniyatang magsamo-samo ko, kayo kekongan, itinang nobeno, pigum-gumon yengon, sama niyang kanan, ing manwa lang tao, sa magpabayo, ing katungkulan niyo, karing balang saglit, balentik do kayo, mit mong katapatan, karing sareleyo, king bayang tumula, ing Diyos king banwa, potang ako kitno, tawing dapat no, ing makaugnelo, koreting burino, konitang kanwanan, ing Diyos yo'y bieno, mo sangkaring balang,
penandet yung atiyo. Piyayabayan niya, dating sariliyo, at may bukloran, loreting puso yo, king metong alugod, bang paragolan yo. Eyo sa napainan, ding kasarilinan, doon magpakasi, kan ko kanyang kalam, banking aldo bukas, balen ko yung datang, tunaying tagumpe, mayakit kekongan, lalakit babae, matuayang po nanak, king may sabing yato, king bang eyanunto, kekoing kasiran, magyabe ko king Diyos, kanyang kayo pa yan, magtibe kayo, hanggang itang subok, kayo at iyo, ing taong may biyasa, keng lagyo ning Gino, itikab yas na niyo, eyo kakalingwan, kani tatlon to, king tawing tibayan, karing balang saglit, puso ikayungan, ing para kilasang makasadya bilang, uling yebalo, oras ng panyatang, nitang mapanako, yuko kalingwan, mamagsiya sa kosa, ikayo ikuangan, bangena ko akuang tukso at aluban. Salamat, sibol kong kabut, yung obra yariyan, panitaping tuknangan ke ko miyaduang, karin ko maglulan, misa diyang atiyo, tuknanga naning Diyos, si Diana ke kayo, ala ng manyaman, nuneing maminto, at mga sadsad ko, kareng tungkulan yo. O Diyos, ing bendasyon, logo napkuyo, mo panalangin ko, ginuking lagyo na, hanggang itang sakit, kanya tuwat yun na, nung at yu, koking tiyo kayo, king manikiti, toning ginungnuan, dapat meniwala, sinalpantayangan, Santa Veronica, lakwan king kanwanon. Maya pa meto nga Diyos,
anong makanano pong pasibayo, ing makanya nakatamong tinipon, ne po, kening kayang bale dalanginan, bang makanyang tala pong agawaring kaya katamong banal at tungkulan, uli pong anamayaldo nga na, malayahing tao. Dapat itang ikapitong aldo nga na ipangiling iya nga na. Bay tampo isunduin kaya katamong pamag-aral, birikya mo pong i-acknowledge yung kaya katamong kapatid si tipunan. Ne po, uli pong deni malagad tala nga kayabe. Ne po. At ing lugod na ning Diyos, pasibayo, makanyan mi pong dudwang kaya kayo, maging migbalik-balay iti. Puwat-puwating kung may tungaya sabi. Kapatad tamong balikbayan na nung alalo man po ngening kaya katamong tipunan. Welcome da kayo po ang pong i-acknowledge kaya katamong tipunan na iti. At malugod yan talaga yung kaya katamong ginong Diyos. Ne po, hanggang mga lao tamo. Hakakwa na katamo pong happy kitikit ulit pong yayin kaya katamong may niniya. Ne po. Iya po yung kaya katamong sentro, malyaring tipunan. Katamong aduang speaker, si Brother Carlos, si Brother Rite. Matamo po, pagpapatawad sa oras ng atola na po. Ita po yung kaya katamong. Kaya pagtakan nyo, miyatulan potang kaya mabswelto ya pa po na. Pamag-aral na rin. Kulos yangan po yung kaya katamong pong lipunan yan. Potang kay pagtakanta mo at yun kayang korti nga na, nepo. Potang kay magapilya pa kayang korto papil, nepo, kay lumwalya. Potang kay ba na po kayang korto papil, muntaya po kong Supreme Court, daya ayas court, kayang katamong nature, nepo, kayang katamong lipunan. Makanyan mo naman po kayang katamong pamaniwala. God is the only one supreme court. Yamo po yung Suprema Korte, yung kaya katamo pong ginong Diyos. Yung timbangan na panteya, yung maging patas. Yung kaya katamong ustisya, pero kinga pong ginupupot ang iyang matul, tapat siya kaya tang kayatulan mo. Kaya pwedeng mga biran, po, makanya niya po yung kaya katamong ginong Diyos. Nung nanuyaitan kaya katamo, uli pong yung di-desisyon kaya katamo, yung mamye, kayo pa yan. Ne po, iya po yung pekamatas tamong justice. Ne po, potangking nga pong ginuna yung pisasabihan, iya po yung matul kaya katamo niya. Yung Diyos, iya mo po yung malyaring matul kaya katamo. May git karetang kaya katamong dapat uli pong ilaring lawe na kaya katamo rin. At Reni pong kaya katamong kapatid, ila po din ang tampagkakataon uli pong baanta ay biyade at isyer, yung karelang pamag-aral ngayon ng aldong iti. Unahan tayo po Brother Carlos, paninayin tayo po. Kasakit na po. Sabihin po, masanting niya, pero tinya pong bayatan bagay kaya katamong topic. Kasi po itamong tao, may kakasalatangan. Pero bayo po yung sablang, pong sablang pengari. At kaya kayungan po, sablang dinalo, amenibatan karing malaw, talugal, king wali na ning metong lapong bini, ngeni pa si bayo kaya betala. Maya payabak po kaya kongan. Yung topic po, pagpapatawad sa oras ng hatol. Pota pong miyatulaning tao. Kanita na po, dapat po yung tao palpi kasalaya at itamo nga ni kasala tamo. Yung pong topic ay ni, tungkol ya po keng pamanatol, yako po, kaya po masyadong pag-aralan. Pero ring migsandal ko, nga tang kareng kaya katamong kapatid, o rin karakalda. Mo po kami yung speaker ngayon ni. Ikayo man po malyari kong mag-speaker. Ikayo man po malyari yung ipakilala. Reta pong visa.
King kaya ba ka na iti, bayo ko po, sunduring ka na kung amano. Maya pa oras po, balo ko makasatellite tamo. Karen kayang alwang lugal, payabot kaya po yung maya pa oras kaya kayo. King oras sa iti, balo ko, makasubebe kayo, king pamanyambami. Malawot kayo man, pero makasatellite tamo. Maging mapagsadyala ring balang sa ng Diyos panin magkamali 3:24 yata ito. In Diyos panin tunano retang tunay talasamba. King lano tamo pong maging tunay talasamba. Kailangan po ibating tayo yung kakatang sarili. Yung nanumang bagay, problema, karing kakatamong biye, ilako tamo king kayabakan na iti. Ngunit maki-ugnayan tamo king ngapong Gino. Ban kanita maging tunay tamong talasambya. Salamba. Ang timurin king Jeremias 17:24 nga na, at nung lulub kayo nga na, king pisamban, o king pasbulan, king dala na iti, king aldo na ning sabat, eko nga na magdalang pusan, timbiya mo. Kanya nga nga ba kay ti, balo ko, yamano, na king war sa iti, emo po buko diyako yung manyabi, nune pa naman din yung kakatamong kapatado, opisyales, nandin pa sa sabihan yung kasipin ko, yako man siguro mirasnan ko nga na. Pero itamongan po, king kaya katamong pamag-aral niya ni nga ba kay ti, pagpapapatawad sa oras ng atol. Sakit na po yung mga nag-aaralisyon. Kaya pong kanako nga intindihan, anya pong Maria Magdalena, inatulan di ring tao. Metong yang palpikasalang tao, dapat siyang mati ang araw po, ding tao. Di namputla pong dakalabato, karing-karelang gamat, at sinabi rin Gino. Dapat siyang patayan. Yung pekibat na po ning Gino kanita, sige nga na, malaya kayo. Nung nino nga na yung alang kasalanan kay kayo. Basi-basa niya. Kanita po, ring tao, tunggal-tunggal, biniliro ding bato, karing-karelang gamat. Uring aisip da makasalanan la naman. Anya, bukod mo, ingapong Gino, yung malyaring matul kay katamo, karimbalang kasalanan adepatan tamo. Alwa po yung tao po mamatulya kayang material. Nung darandaman niya itang kanta ng Freddy Aguilar nga na dakal kanong alang kasalanan na may sukol. Makanya po yung tao. King uli na ning bandi. Uring masikan niya yung meging kalabana at itang miyatulan tangalang kasalanan. Ay tao po makanya. Pero tandanan tamo po, yung Diyos po yung malyaring matul kaya katamongan. Mabandiya man ang pong maluka. Kayong kaya ba ka na iti, kakit ko pong makadangat lang din kaya kayong dan karing dulang daring kaya katang puso niya sipan ko makasadyalangan. Uri nga sabi na ning kapatid, dadwa kami, riyan matiman la po rin kapatid. Nung mididinan tamong pagtutulaya po kano po tanging tao, tatalakat nitang kayang matibi kasal pantayanan, kingarapan na rin dakalataw. Eko man po wag yung ipakilala ang pong lubos, yung kaya katamong topic, at yung tamo pong kapatid, po yan po yung kaya katamong kapatid. Noel, may atong niya po yan, malinong malino, masalang masala. Po tapong ipakilala ni Mengarian Danum, naning sibul, inuman tayo at mipasno tamo, potang ainom tayo. Maya payabak po kay kongan, hanggang na lang po kayo na rin ka na kung amano, sana dagdagana pa yung kabyasnan, kaya nga pong ginubang kanita, yung tutuki, pakilala kong malino. Salamat po, maya payabak kay kongan. Dakal pong dakala salamat ngayon kayabakan. Kingal daw na po ning sabat na kay katamong pamitipon ay ba't kingik pang Diyos at king ginutang Yeso Kristo at may payabak po pengar ko pong kapatid. Anay pong kaulagayon kay katamong pamag-aral kingal daw na ning sabat pablasang ing Diyos utos na po kay katamo iti.
Pero po yung kamatutuanan na atin tamo pong kalayan. Pwede tamo pong malayang galo ka rin kaya katampan sarili, huling kaya tang minunang aldo, ang pong ini, dakal na po pangaylawa. At yuta na po kasi king lalam na ning batas na ning ginutamo pong Yeso Kristo. Kapatid king kasalpantayanan, pati bayan ko mo po, impong taong matapat, tunay pong luluguranan ng Diyos. Liligtas niya. Na po. Yung taong mamroblema po, tang matapat siya, impong Diyos gagabayan. Kaya po kapatid, bayo ko pumunta kaya katamong topic pala, buri ko pa mo pong sambitlan, ding hanggang migbalikbayan, pupuriang ko po, king masayarang pa magbakasyon, apamitipon, king aldona ning kaorasan, apaman ng bata mo. Ang timurin po rin, kapatid mo, king alwang bansa, babya ko po yung maya paoras karelangan. Pablasang itamo, may kakapatadangan po, king meto nga banal espiritu. Kapatid, burikya mo pumbasan, ing referensya na po ning kikatamong tutukyan, ang mensaheng may payabot, in pong tema, kanya pong referensyang, kanya pong Isaya, minunang tipan, panauna po ng Israel kanita, kayang 1.18 na po. Bang kanita po, miriran tapong knowledge at nung makanano, in kaya katamo pong pamagaral king aldona ning sabatay ni. Kanya pong Isaya. Kanya pong 18. Himpong Diyos, sabi na kaya makasulat, Tagalog yamo po niya. Hali kayo, Ana, at tayo'y magpaliwanagan, sabi ni Yahweh. Gaano man kapula ang inyong mga kasalanan, kayo'y aking papuputiin tulad ng yelo o pula. Nano mo pong posible na? Ingay na po agawa ng tao. Definitely po agawa na po ng Diyos. Kapatid, bablasang panahon po kanita kayong Lumang Testamento, balan na ng Israel, alos po kerakalan, at tilo po king kalibugtaranan ng dewakan. Kapatid ng Diyos mamaw siya, kanita, pablasang makasalanan, mapalyaring, agawa ng mayan, itamo, pulgas tamo mo po king harapan ng Diyos. Bayo tayo po akilala yung kasulatan, yung haralan pong katutuan, may gumpisaya pa mo po karetang minunang tao. Kapatid, pablasang yung Diyos, yung pong panukala na kanita, pati bayan ko po kayong makasulat, para nano, kareta mo pong kabutihan daring tawong pakamalana. Bakit? Pablasang ng Diyos siya po yung minunang linugod kanita. Ngayon pong tiro nakatamo, makanyang tapong mabiyasang lulugod, pero yung Diyos, yung magtibayan, pati bayan nagkakatamo, yan po yung minunang linugod. Ngayon yung may biyasa tamo, paintunan na po itang paglingkuran tayo. Kapatid pati bayan kaya mo po yung kanakong daralang mensahe, kaya pong Jeremias, matuwaya naman pong tipan. Sabi na po, ako po makahing mainip, uling pong dakal naman po kano rin malyar magsalita. Ano naman po kanong nung imbendisyonan ng Diyos. Kaya bendisyonan ng Diyos. Kanya pong nung iya ko magkamali 29, Jeremias, versikulo 11. Sapagkat batid kong lubos, ana po, ang mga plano ko para sa inyo,
mga planong hindi ninyo ikakasama, kundi para sa inyong ikabubuti. Ito'y mga planong magdudulot sa inyo ng kinabukasang punong-puno ng pag-asa. Kapatid, king Ginoo, anya mo po itaw magsikap tamo ulit. Meging aral ya po kay katamo. Menikwata pong kaalaman. Ay tala dapat tularan. Kaya kapatid, yung pong pag-asa, babiene po. In Diyos king napon at in Diyos ngayon niya naman. Kapatid, king kasalpantayanan. Dete po patibayang ko mo. Ngayon pong hitamo, sabihan ko po yung kamatutuanan na ding banala santa titipala, huling ketang minunang panahon hanggang ngayon para mo po bang kanita patibayan da nung naning gewa na ng Diyos pa para po'y padala na kaya katamo yung ginutang Yeso Kristo, iyapin po yung kaya katamong tagapagligtas ngayon. Kaya po sabi ko nandin at yuta na po king lalam ng testamento ng ginutam. Kapatid, ang ginutamo pong Yeso Kristo, huling yung tinurot aral may kabalutamo, ane pong kaulaga. Ding minunang panahon, kalugod-lugod gewara rin tao king Diyos. Ngayon naman po sana, itamo, alos balutamo, apat itibayan taka rin sarili tamo, impangasaklit tamo king lagyon ng kaya katang kasalpantayanan, paulid na ng turunan ng ginutang Yeso Kristo, ala tamang pong apagmaragol betong man. Ba't ngang king Diyos? Bakit? Sinabi ko po kasi nandin, ang Diyos siyang minunang linugod kaya katamo. Ngayon nga balo tayong aral at katuruanan ng Ginoo, makanyang tapong mabiyasang lulugod. Kaya kapatid, ang lulugod king Diyos, nung masusumami naman kareng kapatid na, kapatid, alay po king katutuan. Nung hakakit naman kapatid na sabyana, luguran, kapatid, dapat ano nepong lugaran ng Diyos yan ay hakakit. Nepo, pablasang ng Diyos, espiritu ya. Pong kautusan, agpangpuking makabasa king Biblia, akikatang pag-aralan minunang pong tauli, ang lulugod king Diyos, dapat mo po kanong luguran ng kapatid na. Kasi puring aral at turunan ng ginutang Yeso Kristo, i-apply tala. Ketang kayang katuliran, ketang kayang mustisya. Ano pong kaulaga kapatid? Po kasi talagang katapo nga sabi, kaya nga ningegana-gana. Mortal na kaya kayang kasalanan, kaya katang kasalanan, pero magpatawad siya. Itamo po kayang may kabalo na may saklitaking kasalpantayanan, pablasang ng Diyos banalya, tapat siya, kinapusabyan maging banal tamo naman, nanuman po itang kekatang gagawan. Pauli na puning, lugod na ning ginutang Yeso Kristong may biyasa tamo, ang poring banal santo at banal santang pagpahayag la po kay katutuan, pauli na naman po ning ginutang Yeso Kristo, sabi na ring banal, at itipa, kay Kristo yung kaligtasan. Tutuya po ito, ingalakang Kristo, may pahamak ya. Ingatya po kang Kristo, mirinan niya pong bihalanangga. Andiyan pong kengkekatang pagkabiya uling kailangan tayo. Kapatid. Pablasang ng Diyos po, apatibayan ko naman kaya kayo, dakal po, ang kayang lugod. Sasabihan na po kayong makasulat, mamroblema yaman ng tao na naman ngay ganaganang bagay. Ang Diyos po gagabayan na katamo. Katataw yan po, basang kaya mo po. Buri ko mo pong apatibayan talaga yung darla kong mensahe. Kaya niya pong, dalit nga na po, pero kaya pong Tagalog, kanya pong awit. Kanya pong 90. Ang sabi, at iingatan ko ang sino mang taong ako ikikilanlin. Tapo kanong, yung makaya lalaking lagyon. Ingatan na po kanong. Tuloy kayo po kayong 15. Kapag sila'y tumawag, laging handa ako na sila'y pakinggan. Hanap po. Kung may problema ay sasakloloan. Sa karuan po kano,
king kayang problema. Aking ililigtas at bawat isa ay pararangalan. Kapatid, kay ba't mo pong migdusa king kasakitan, tikyan tayo yung burinan ng Diyos, kapatid ng Diyos, di na nakatapong kapainawan, di na nakatapong blessing. Nakatamang po din ng blessing pingpikwaltan, sing-sika na naman king katawan, di ni na, aldoldo po makareceive ng blessing. Po makalangad kayo. Nung ala ka man pera, di ni na ka man pwersa at lakas. Lepo, kaya babanlog, kapibabatan. Bakit? Kasi po yung Diyos lugod niya. Kaya po makanyang tanga pibabata. Sana po manatili laki katamo. Ding turo at tayid, bayo ko po magwakas. Kinakailangan niya mo po apagandaan tamo. At nung makananutang pasalamatan ging ginutang Yeso Kristo, at nung talagang itamo, tapat tamong tinggap tayo, kapatid, matune, nung hagawat at bangkanita, lalo. Ano pong kaulaga? Kaya po meron Pedro, tatalyan mo, kaya po 3:15. Sabi na po, ng Panginoon, kung sa pag-asa na nasa inyo. Kasi po itong pag-asa at yun ay kay katamo. Kaya kailangan tayo pong nung ating mangutang, ibiya tayo po karela. Dete mo po rin mensahe nga payabot ko kay kayo, pasibayo po may payabak, babalik na po yung mesa king kay katamong malugod na mamuntukan. Katatalyan po pala. Pasalamat ko po pala, karetang kapatid ming, kaya ko nga pong kapatid ko, king milaba sa Yaldo, miri ng kandita ka pangabala, 2 weeks ago na po atayta. Ngayon ako magkamali. Dakal po salamat karetang sablang may kirame, ketang kapatid kong atyuna ketang biya espiritu. Ang timuring karetang dinalo, ang kapatid ko king kasalpantayanan. Pasalamat ko nga po babae at lalaking ang karela. Kapatid, pablasangan niya nga, sabi ko, pasalamat ko rin karetang dinalo, huling metong tamo mo po, king metong nga banal na espiritu at king metong nga Diyos. Dakal pong salamat, babalik ko na pong mesa. Yadwa tayo po yung basket tampo na po. Data pong ating sobra-sobrang bagya. Nagbalita.
kayanakan, kareng kaya katamong choir na po, kareng masanting ng boses. At ngayon po, maustam po kareng kayong lalam, muling malamba tano po nga kakayarap din, kasabi hanggang mamalitala mo po rin na po. Diyan tayo pong oras si Sister Alice. Paninayin tayo po. Kay bati, bala mo ikit kay Brother Resi kan. Nung atsuye po Brother Resi, magsadyaya naman kay bat na pong atsing Alice. Tsuya po. Tuki-tuki la po sige. Kaya kasigit eh. Ay, salamat mundakal king Gino. Kakarag ko sa halo eh. Kailangan mag-relax ko pa ang bagya. Bangka nito. At yung kapatid ko siguro may itong Kenny. Boboy, Chuya. Siguro, may itong niya naman duduko kanya nuling sabihan na kanyan ka na ako, aro, Diyos ko, midi na ning oras yan na kanyan. Nakal pong salamat kaya kayo at kaya tang ito nga Ginoo. Minsan pa, mitagon kaya po ngayon kaorasan. Adyan king di takapanahon. Makasambata mong miyabi-yabi, mikitikit. Adyan kaya tang maluwat na panahon. Siguro maluwat na itang walo ng banwa. Diba? Kasi bayo no po rin nga kakit kong choir. Kanita po di buka rin nga anak. Pero pasalamat ko po uling marakal na pa magbayo. Yung kaya katamong pitatagunan. Sana karingaldo bukas. Lalo ya pang lumago yung kaya katamong pamanyan basta nabi napin ng banal na espiritu. Makapag-umpisa. At bangka nita manantamo anitang biyalang anangga at emo ka rin ang gakieti lalam. Ba nakatamong di na ni nga pong Gino. Kasi nung etamo hanapin ning makasulat, di nan kitang burikon di na na. Hingi ni mago brata mo, pigdanasan, biglang miwali kayo, kingarapan nyo. Sana'y kayo man datanging panahon, pero maluwat panahon bayo nakatamong pakibatan ni nga pong Ginoo. Pero ako isipan, di nga na ako, Yakob, yan naman po siguro, makayaliwa aking kaya kong panimanman, na ako tinahid kimburi ni nga pong Ginoo. Balo de po yung batas. Pero sabi natin ni nga pong Ginoo, hatula ni ning Ginoo, potang oras na. Anyapin siguro, hinatula na ni nga pong Ginoo, makasalikot kaya kayo nung nanoing dingana ko. Pero datanging panahon, magbalik la rin nung nuka rin tamo, miyabi-yabi. Siguro, ko balo nung Chuya Kenyo, itang ka na ako nga nakapangani, huling dinatang iya, may nibatsa Dubai. Pero adwaya mo pong Domingo, ko balo nung bakit niyang, meto nga Domingo, metong tamo kingapong Ginoo. Tamo yaliwa, tamo didinan mas tsurang kabaldugan, ing minta ko ka rin, minunang minta Kenny. Huling itang kanakong pengari sinabi na, no ka rin kabisang tuki, anak kanako. Siyempre po, bayang malulungkot, tuki ko kaya. Wala naman pong aliwang pamialiwa, ing Kenny ang pong ka rin. Huling metong tamo mo penibatan. Sana po ka rin aldo bukas, makanyan tamong makapagtibe, dagdagan tayo po ing kapibapatan, at idagol tayo itang kaya katamong lunanan. Bang kanita, makagawa tamo at managumpeta ka rin aldo bukas. Hingeni mananay tamong kayablasan king Ginoo. Kailangan hanapin nuwan niya itang mibabata at manani itang alanganggang hanapin nga pong Ginoo. Nya, pasibayo po, siguro, ating ko pang meto nga panahon na makasamba. Hangga ako mo pong mapupus siguro
makapakitagong ko pang misa noon kung imbitanda ko pa pong misan king metong lunduyan. So, pasalamat na ako pong maragol. Mag-relax ko pong dita ko ning kahit daratanga na ako po ning nervyos. Uli pong yaksa ni magsalita Kenny. Siyempre, ano pong bayo-bayo kang magsalita Kenny. Tang kakarog ka po sa luwaraping sasabi kailangan. Dinan mong dita katula, bangkat tami relax ka. Anyapin po, pasalamat ko pong maragol hanggang ditak man, midinang kong dita sa aking kakatamong mamantukan. Salamat. Magnervous siya pa po kanyan bisang tuknang ne po. Magnervous siya po kano. Ne po. Pero makanyan man, dakal pong salamat ka nga chi. Dakal talaga mi bayo ka nga chi ne po. Kanitang makoya keti man makanyan. Ne po. Metabaya po chi. Ay beri ko sabihan. So beri sabihan, muntatampo getang pintalana ba? Tamang tabang kalupa na ne. Pota malabong po ka rin. Salamat po, sister. Kaya kayong oras. Talagang malugod siya po yung kaya katamong gining Diyos. Nga po? Yung oras sa makanyang tayang pipartiyan-partiyan. O sinabi daw po rin kapatid, di tintoy ka no. O Romeo po. Pote na balo yung tintoy. Yung Romeo po. At suya po. Reyes. Romeo Reyes. Yung ikit ko yung asawa na piroya kaya po ikit At suya po yung Romeo. Po tamatod to diya pakigising niya po. Pare na tayo. Ayan po. What you yapin pala. Maya payabak po. Yun naman po, pasibayo. Migit-igit mo. Pasalamat ko po king apong ginoon na miras kaya pong payapang pasibayo gini at makanya kaya pong magisabi king harapan yung gini. Kaya kayo pong pengari, ang pong kapatid, may paoras po kaya kayo. Nandun po, sasalikot na ako kaya tayo. Ngayon na po bisang magsalita uling. So nga tsuk po king harapan nyo, nung misan. Tamburik sabihin niya ako sabi uling dalanan nitang kalupan ng kapatid ko. Kaya kayo bali, kayo kami mo, lagi makangakasabi. Ngayon po, kita po nga mag-aral, pesiwala da po rin kakatamong kapatid. Mag-aral para kaya katamungan, siguro po yung dindam yun naman nung naning muridang malyari. Kaya pong kanakong kapatid, sinabi na ngayon, nung nanimilabas na ka rin kayang pamilya, ka rin kayang anak. Siguro po sabi ko kayang ngayon, nung kanita malungkot ya, pero ngayon, itang kaya duwana na, kapatid, granted ya. Para kaya ka mo naman, nung makanano, miksikap ka, iyakuman, makanyan mo naman, karing ka na akong pamilya, karing kaya katampengari, at sulang ini. Salamat ka takarela, mitaguit ka tagay anti kanini kasalpantayanan. Ako po milan ako pag-asa, nung ikami, makanyang kaya kabilyan, datang mo rin panahon, pachiyating ko po ka nung tenam, ating ko po ka nung pupulan. Siguro, etana po pwedeng papupul pa ka rin aliwa, dapat ikaw pong mamupul, uli ikaw pong tinanam. Kapatid, pamuntukan, ala na po ba nung nakalasabihan? Bibalik ko na po kayo mesa. Dakal po, salamat. Salamat po. Brother Romeo po, kaya ang panahuna niyang kaya na kanyini. Although busy yan naman kanita, hindi na po. Basta sinabi mong ating mission, hanggang tagal na lamo po, ila rening nga benar, Nelson, ne po. Sa kendi tulak ditang owner ng tatang. Lakode, dalade, ne po. Anyang yan naman po, hindi katang kapatid, uling masipag lakanita. Hanggang medyo kaila rin talagang masipag naman. Ne po, anyang panahon ko po kasing mamuntukan ko, ila pong abe-abe ko rin. Paano na tayo po? Metong mo naman meging mamuntukan ka rin kaya nakan.
Maya payabak po kaya kayungan, muna king Diyos, kadwa karing king kaya katang mani muna, king karing opisyalista mo. Dindamtala po ring ding kaya katang topic ngeni, ano pong kaalaga. Actually po, dito pong sinabi ko, dapat ko sabihan ngeni, sinabi ko na po niyang milabasan. Anak kong bala sabihan. Ita mo po, gigreet ko lamang maya pa kawarasan, especially po rin kaya katang kapatid king, din kaya katang kapatid abroad, akakit nakatamo ka sa lukuyan. Gampanan ta, mababatsyo kini, ang gamang king luwal sana, akit tamo, at asaksiyan da rin kaya katang kapatid at king luwal. Pasibayo po, ako na po pakakaban. Dakal pong salamat king pagkakataon, may atong niya pong karangalan ka ako ini. Balik ko niya po yung mesaging kaya katang mamantukan. Thank you po. Salamat po kang Brother Resi. Yan po, masipag yan namang maging mamuntukan ka rin kaya nakan kanita yan. At re-request din po yung kaya katang kapatid, John Gomez po. Pane 9 po. Ini po po may kapag-obra pero manager ya po kin Janice. Iya po yung manager na ning Janice Motorworks. Maya payabak po. Siguro po magtaka kayo karenggang balikbayan ako mo po yung puti ang pong metaba. Pasalamat ko po karenggang katamong kapatad. Anong makananong din ninanda akong oras ngayon, kawarasan. Kalwa ko na po bisang magsalita. Kaya po siguro tutok dagdagan ko na yung bagay sabihan ko dakal puntakal sa lang. Ati ko pa palang kasalanan ng keng kapatid. Malwa ne palang bisang magsalita. Ati kaya diri na oras. Ne po. Yan po. Nung ating lapong sira. Ne po. Pagawayo po kaya. Gagawaya pong sirain kaya katang kapatid. Sirang saken. Yan po. Gawa niya po. Na. Yan po yung kaya katang kapatid. Brother John po. Hanggang yan masipag yan namang pengari niya po. Karen na naman po kaya katang kapatid. Keng lalam. O karen pong kapatid tamo. Keng babo po tating bisa. Konsyal po. Brother Dai po. Lalawe na isiping noon ang ikit ko. Pananayin tayo po gani. Maluwat niya naman po kano ini. Magti siya maiyawos. May purulya po kano anak-anak nandin. Maya pa oras po. Itang kaya katamong gino. At timurang kaya kayong pingarya pong kapatid. Sabi ko pinanding kaya katamong mamuntukan na sinabi natin kang oras nga na. Manilinawi kitang schedule ala. Nya sabi ping kaya medyo may ngalawang na ako ng bagya nga kuling malamba na akong imedi ng oras. Pero makanya naman po, tamo na ka maragula pamiyaliwa rin kaya katamong kapatid na yung balikbayan. May nga lagula po may nga santing din kaya katamong balikbayan. Pero makanyan man, itamo at ni mga santing tanaman po ang mga lago. Waling king Diyos, may atong tamo mo. Dumaki ko po kaya katamong tema. May ngalawang na ako naman po kasi Ano yung tema tayo? Pagpapatawa kasi bagya talagang kay. Lalo na i-explain ka. And mayap, anyapin po, sana papanatilyan tamo. Yung kaya katamong karing kaburyanan ng Diyos. Pasibay po, aling medyo mawawala ko naman bagya niya. Kalingwan ko na po yung buri ko sabihan na dakal na mo. Lain niya naman po yung kapatid. Masanting po yung kaya katamong pamag-aral nga ni. Yung kaya katang kapatid siguro nga niya akit talakad. Yan po yung si Kanana Armani David.
Ngeniye pa mo po dandaman magsalita siguro ni uling ngeni kay pabalo kong inaus. Paninain tayo po. Abak po kaya kong sablang kapatad, ang pompengari. Bistat man po, yako, talagang kanakong palang menibat kayong ibat mapurlya. Kasi po, kay balang, kay po balong tais, pipilitan kesa ng itay, so ba't lalo yung pupurol. Nya kanyang talento. Yung talento, binyan na ka na ako, siguro makirandam mo. Kung toruye po tatayis, pupurol yan eh. Magsalita kayo, albem ko mo nung yataram yan. Ay, kaya katampong kapatad, in chairman na po ning makabakle po, tamiga problema ko makabakle. Lalawin na ako eh, bisanin talakad eh. Paninain tayo po. Kompleto ta naman gini. Nung at siya sana ikapitan kanyan, yabe tayo kanya. Maya payabak po, kaya kung sablang kapatid kong may kitago ng kaya katampaman yan ba. Bala mo po, ko naman po kaya nga abroad kaninin eh. O rin po karayang gamba kaya nga abroad, yako pong kalulu kanini. Anong wari po, pasik na kaya lubunganin. Dakal pong dakal asamat kaya tang metong nga Diyos. Anong mga nanong king aldo ngayti. May tipon-tipon tamo, bang metong pamag-aral. Api piniblawan tamong diwa. Baloy po, kaluwat na po ng panahon tamang pamiyabi. Nung ano pong ulim siguro pa lang. Tatayos milaw. Kanya po tapos sinabi ng kaya mila. Dakal pong dakal, salamat. Matapang la po rin. Talagang bisa lang pag yan domingo. Diyan tala po. Pagbigyan tala. Awa. Bayo kaya po usan. Karen babae mo naman. Karen babae kayo ba po. Brother Abel Yumul po. Chuya kan? Bro, talakad ka. Maya payabak po kayo ngan. Muna ipayabak kay maya pa oras kaya tang maya tang Gino. Lalo na karang kaya katamong kapatid, may niba kaya nga liwang bansa. Dakal pundakala salamat, may tagong ko pasibayo kaya katamong tipunan. Makanyan man po, pasalamat pundakal. Taram la rin din. Kaya mataram ya. Mataram la pala. Waneng kulang lamong kay. Gising na po. Yatsing nor po. Yung dati tampong sekretarya kanita. Yatsing nong. Paninain tayo po. Paninain tayo po. Talakad ya. Bata namang dandaman. O ating tampo. Bahay po yung sabla, abot ko yung maya pa oras kaya kung yun na po kitang metong nga Diyos, kaya kung pingari mi at kapatid. So wala kong doon ako, dengan ako. Oo, talaga pong masakit yung magsalita kini nung lutsurian me po. Pero makanya naman po, may kapili kong tinalakad. O makanaan po man, penin muna na po ng kapatid. Reke tapong aldo eh. O, tinalakad na ako po, makanya naman po. Masalamat. Ang ina mo, balik ko na po yung mesa. Salamat. Ay, Diyos ko, kakanyan na. Salamat po kang sister. Reni po, produktula pong 1970s din ila po rin minunang kayanakan kanita. Po, nung ako magkamali. Repunti na lakada rin, halos sa makanyan la pong batch din. Po, di taklaret ang 19s, deta mga lu. Po rin. Kareni pong kaya katamong kapatid kaya babo po, yung bisita mo, anta dandaman taneman. Masagi pala yung tuturo niya po.
Kung tayo mirinang ka naman. Pasibayo po, munakin Diyos, kadwagay kayong pengari ko pong kapatid. Yung lugod ng pumpat no beni nga pong Ginoo nakakawang karimbarang pinandit, karing katang pamanggalo. Sana datang paingaldo, lalo nakatang din ang kabias na nin Diyos, at makanya nakatang lalong subaybayan, itang kaya katang pamisasan metong, makayukol king burian nga pong Ginoo. Bang kanita karingaldo bukas, lalo yung managumpi, yung sibul tagumpi nimbiye. Pasibayo po yabot king maya pa oras at maya payabak, karing kikatamo nga kapatid na balikbayan. Ang yan mong pong king makabang panahon king karelang pamaglakbe. Tilunod kanong ating kantenam dakal kapupulan na. Tutuya po ita pengari ko ang pong kapatid. Nung tatanam ka king murina ning kikatang kasalpantayanan, taus king kikang puso, taus king kikang sarili. Alang pa magkunwari dating ngaldo, mubul kang doble-doble. Lawin niya po yung kikatamong pengari, itatang Ramon. Ninong sumabi king minunang ngaldo, ating pangatandanan kanita, sa giwang kumupo, metong experience kikatamo, alalutang magsikap king burinan nga pong Ginoo. Kanita po tatang Ramon, tingatatandaan kan may kintubigan na ita, kumatlang kamuti, mangalkal lang kamuti. Kitang kayang sakyan ni Axelti kanita, yapay yung karelang gagamitan. Pero, ing masigasig dang pamaniwala at pamamento king apong Ginoo. Tinamdeging in Diyos, dininanong kanwanan, dininanong kayablasan, buhong pamilyana, ilang may gindalan at tsulag yung alawang bansa. Palakpakan tala po rin kaya katamong kapatid, kinkarelang paminto ka rin nga doon napin. Makanyan man, potangin Diyos, kakagit na kaya katamo, itas panwana na yung kaya katang pamanggalo. Yan po. Pero, potang may pagsubukan ka, masakit. Kaya tapon Domingo siguro, kakakiinggamok ko yung makatalanin, yan po. Pero po ngayon wala na. Kasi potang subukan na ka rin Diyos, kaya tangyay mo buri ka rin na ka talaga subukan. Hindi naman kaya katamo mo kaya kapatid, lalo na kayang pamamili, kayang marangle. Tamo mo po sa sabihan, kaya katang puso ang pong kaisipan, tamo mo po sa sabihan, mag-duty na ako man, ba't may pagsubukan kong wanti kanini. Kaya mo po yung kaya katamo nga temang tungkol mo kaya tanggewa tamo. Nung dinapat kang mayap, mayatol ka, mayap. Nung tinanam kang mayap, mayatol ka, kaya tang bielang ka, nung dating ngaldo, api nga ako na kaya katamo ng Diyos. Anyapin po, nakanyaman na nakasantiging maminto, king buri na nga po, po yung magsalita kaya dito tuwing sa ibandaran kaya katamong kapatid. Makataliwas siya kaya tang sasabihan mo, metong kang taong malaram. Dapat kaya tang banayabane, kaya tang tunggal dita, arapat tamo ang po nga gagawa, imburidan nga pong Ginoo. Adwan koing kaya kayong pansin ni kong kapatid kung manungkulan na bayong may tatakan. Sana oren din kaya katang pengare at tsula kayang lalam. Ame mundasyon kaya katang kasalpantayanan. Metong lasanang maging ekspresyon kaya katamo, ing meging matapat dang pamanauparan, ameging pundasyon kaya katang kasalpantayanan, nung kiyang dinala na porsyento, ang kiyang yataya pang kakitda at kaya biya talang gagalo, kaya tibabon ng yatukan kaya katang katungkulan. Pasibayo po, ang ganan ko na yung kana kung bibiya pa mag-aral kaya kayo, nung atin niyang sobra pututan niya, nung atin niyang kulang dagdagan niya, iabot ko na po yung mesa kaya katang manimuna. Salamat po. Salamat po. Kaya katamong busy na po. Alya po. Alya po. Ay tatangkon ring namo po. Paninayin tayo again. Baba. Sabihan ka masakit yung magsalita. Yung totoo, masakit yung magsalita nung gagawan mo. Nung mo gagawan, masakit yapin para kayo. Muna po, ibigay kayong maya po oras.
Karing kapatad ko nga tsungeni. Miyelwang lugar na inibatang alwang bansa ang gana karing nga tsukeni. Pasalamat ko po takal. Ketang miri na napagsubok kaya kami ketang aldo. Takal pong salamat karetanggang tinagon ang tinagon. Salamat po karetangan. Uli po, sinabi na rin makasulat, di nga dua at lu, potang pisasabihan din Diyos at tiyo kalibutan da. Lawen niyo po yan. Kaya ko po, king minulang aldo ang ganang ngeni, parati kong ipagsubok ang kimbye. Kaya tisulit. Pero, atin niya pong ipagsubukan ko. Siguro meramdam ko. Ang ganang ngeni, ati ko pa magsalita, kalibutan niyo. Ganita, ginunger saker, miri na niya namang pagsubok king kayang biye, dapat meramdam niya. Uling higit na kaya, tapat niya, at maniwala, king biye espiritista, ang poking espiritu, miri na niya pang karagdagan, 15 banwa. Eka po matulakan ita, matay na kamo, ikit na kaya kanin Diyos, dinina na kapang di takaragdagan. Iti po, lewen niyo po, inkabilyan mi, parati kayo may pagsubukan, kaya kami, huling maniwala kami, ding may sasanglawot, may kakanglapit lang yan eh. Makanyang kung paniwalan lalong tatatag at titibe, inungating kang kasalpantayanan, ana ning makasulat, anting binutil mustasa yana, diyang sabyan mo, dulong niya yung bundok king daga, patibayan kay kayo. Yako po ay makalingad. Ding minunang mamuntukang keti ang ganang ngayon ring talwipa, ang makatagan na kalupa ko. Metong langas siya sa matibay para kanako. Tirura, yung paralan, nung makanano yung magtibay yung metong ataw. Kaya rin at katuliran, uling niya ko, ako sasabihin niya, ako naman makukaketiking yato. Pero, siguro ako balo, nung kapilan na ako ausan ng mayupaya. Manuwanan laretang, kaya ka na akong kwarto, panalangin ko la, detang kayabe ko pang makatwa, bang kanita, malambat ke pang miyabe-yabe, king kasalpantayanan na biya espiritista. Ako po mainit. At di na lang kay kami. Ana, manuwanan niya na. Nung manuwanan niya na itang menakit na, itang emenakit ka na ako. Nino mo pong menakit? King Diyos kanitang minuna. Alapa. Paroy tamo nga tsukeni ho. Kilog tamo. Uling sinabi na, lasakang kaya na impisang banayan na, katlungal doa na, italakad ke. Nino yan? Iyapin po, ita mo ita. Uli nga yung puntaya, yung ginong Jesus, king kakatang sarili. Manuanan tamo, italakad taya, yung kasalpantayan ng espiritista. Huling yako po, parati kong sasabyan, harakal ko, dekala na, baryo, akpong kasalpantayan na naikit ko. Pero,
keti kumupu miktibe. Kaya limbawa ko po, king meto nga pa magligo, karingaliwa, mga latila nga san dapat keti mga ragulang nga san hamalino danum ay kuha ko keti. Dakal pong salamat, pasalamat ko pong pasibayo, karing mitnube kay kami, dinatang pong dinatang maya payabak po kay kung ano. Dakal po salamat. Salamat king kakatampe nga. Dan Gomez po, chuya kan. Paninayin tayo po, reta pong minunang kaya na ka na masipag ganita ilang kakatam din ang oras. Paninayin tayo po, lalakad yung oras. May pa oras po, kaya kayong pinari ko ang pangkapatid. Si Bayo po, biyaya po yung may pa kayabakan kaya kongan. Ngayon pong kawarasan na iti, siguro po tutupin yung sasabihan na etamo po para pareho gradong yung may biyaya kaya katamo. Emi po siguro, narin pong aus kanita, ita pong, emi po, aibye, o hanapin po itang mga sulat kayo. Ba't po kanong metong, adwa, atlo, talento, dapat detang dinina ng dakal, kitkot damo king gabon, pero ita pong dinina ng metong, pengalakal na, niya pong dinatanging panahon, mas dakal niya pa po kano itan dinina ng metong, kareta pong dinina ng dakal at talento. Ininina mo po, medyo po mag-nervous ko naman kasi. Balik ko na po yung message. Salamat po. Etam po paintulutan ng saliko tayo tang talento na po. Dinina nakatamo pong kanya-kanyang kabyasnan. Pero nung ping panatilyan tayang ikut-kut ito, alata mo pong kialiwan kaya tangkay na po. Kaya tama biyasa. Ne. Pero po nung alam patugot, papalto tayo. Ne. Gagambulan tayo. Sabi napin, yakin kapanwalan ko kasi, ala po ka nung taong maklakabuntok. Ne. Anya sabi kay ni, ala po ka nung taong maklakabuntok ara. Huling ala naman pong tambing biyasa. Ne. Then nga pong tao, mabaitaan po yak panwalan niya kayo biyasa, pong kayo malyaring magsalita. Ne. Pota pong paneta mo pong gagawan, paneta mo kalupa napin tanong is, at inyang mo payang taram. Pero anong panatilyan mo yung salikot me, kananin yung kalawang. Ne po. Anya, makanyanda ko pong inaus, ne po. Manyad kong paumanin, karetang kapatid emirinan siguro, ne po, uling pilanyang minuto. I-announce ko po, deng tutugita mong maging MC, ay maging speaker, kaya tutuging Domingo po. Brother Rick, Brother Noel, ang po'y dakal na po rin. Brother Michael po nung Atsuya. Atsuya Michael. At kaya pong Sabado na po, i-announce ko na po, aring kaya katamong convention tam. Maliban po kareng mamuntukan, at intamo pong atlong delegado patas na po. Busy po to kaya siguro kanita kaya katamong board member metong po sekretarya po to kitaya na pwede tapang manu kay direct kita alas 8 na po ning habak kaya katamong tipunan ka rin at nung makanano pong ketang milabas sa Domingo nung kaya po ikit kanita kami pong kapatadyo may gumpisang Sabado po ning Sabado, may ko na kay Puketi. Kanya pong Sabado, may healing mission tamo po kay Mount Arayat, kaya pong Region 7A, healing mission, healing center ka rin. Plus, amin tage po kay Laguna, kaya pong sentro ka rin, kaya pong kaya katang kapatid. King Laguna, king tagumpay ng espiritismo,
Kita po king San Pablo, Laguna. Karin kaya po umipadpad kitang Sabadong Bengi. At alas 5 na po ning abak, mintana kaya man po king Malabon king Lahon Minidad. Anibersaryo na po ita, 96 years na po. Itang sentro tamo ka rin. Progreso niya naman po. Stage 4 cancer na po kano. Pero ita pong kaya katamong kapatid, mailiya pa eh. Bala mo, kakayande po rin kaya katamong kapatid, ngami karela, ami kaya. Ating kaya pong kayabe medium, ngami manulula. Ipagibat na po, dakal na medyo magaling mo rin kaya tiyana. Pero mas ada rin kaya katang kapatid, mas masanting nung itang kaya kaming nasa kaya ka, ay BMI mo naman, apat ang ude po. Linawin na po nitang kaya katang kapatid na medium. Yan na po sasabihan ng sakit na ya, itang medium tamo pong kayabe, ene po wakasabi tabitasa, itang masakit. O sinabi na po ning medium kapatid na, yung sakit mo nga na stage 4 cancer na kaya na. Yung sakit na po kaya ning parting pantugor na, nung prostate cancer. Ne po, stage 4. Pero po itang kaya katamong kapatid, masikan niya kasalpantayanan. Dindam na, pakiramdaman mo na nitang kaya katang kapatid medium, yung gawan ko kaya na. Although dakal na lapindet ang medium keng karela, pero ritang kaya beta mo pong meto nga medium, migpatutuya, pakiramdaman mo kapatid, taga Sambalis la po rin. Pakiramdaman mo yung, kapakiramdaman may nga na medyo masakit siya. May payarayapin naman po itang kaya katang kapatid. Yan po, dakal po yung kaya katamong asaksyan, yung kaya katamong kasalbantayanan, dapat uli na po ning kaya katamong ya po yung kailangan na ning tao. Ya po pwedeng magadwa-dwa lubing tao huling. Ang titamo mo po ka nung makasakay king alun, po, nung sa pula na kaningangin, nung nukari nakabiring dala ka rin kamo. Pero nung atintam pong mabilog, kasalpantayanan, king kaya katamong pangayat syungeni, yung kaya katamong malyaring mamye. Ninuman po kaya katamo tao. Ne po, nung waman makapagsalita tamo ka rin kalupa tamong tao, agpangmupo kaya katamong akakit. Ne po. Pero yung tutuna po, nung lawen may yung tao, ne po, tayo pwedeng atulan, sablang sasabyanan ng makasulat, tamo mamatulan na bang tamo yatulan. Nung nanong nga na yung inatul mo kaya nga, na malyaring niya yung sukad, mayatul kaya katamo. Nya, yung kaya katamo pong pamag-aral niya po kayong kasanting. Nung yung sablang akakit na ng tao, di na nang masanting akam. King kaya katamong kasalpantayanan na iti, pablasang itamo yung manulu, itamo yung tatakap. Ne po, huling at syuta na po kaya ni iting ikit tamo, ya po yung dapat tamong patibayan. King kaya katamo pong pamaglakad, king kaya katamong kasalpantayanan, etam po asabing ingakit dangan, mayapyo. Ne po, ingakit tamo ustuyangan. Atingan pong karampatan, ne po. Pota pong ing meto nga lalakad, akit na yung burul, agawapin, magili, uling ing kayang sarili ang kalaban. Ne po. Anya sana po rin kaya katamong datukanan, ya po yung malyaring siya satanan ng balang metong kaya katamo. Maginging kaya katamong sarili, ya yung malyaring siya satana ng balang metong at metong kaya katamo. Lawen tayo yung kaya katamong sarili, nung nanuya pa yung kulang na. Ya tayo lalawen yung siping tamo, nung nanuing kulang na. Yung sarili tamo mismo, ya yung lawen tamo, nung nanu pa yung kulang na. Huling, alang metong man kaya katamo, ing makailigtas kaya kang kapatad. Nuna yung kaya kang sarili yang harapat mong gawan, ya yung ligtas mo. Dapat, king kaya katamong pamag-aral, sana, king kaya katamong pangayat yung eni, tutuping sanang mitarakla, karing kaya katamong puso, ing kabiasnan. Bangkanita, nung nanuman, ing kaya katamong dasan, nanuman, ing kaya katamong akit, maging mayapya karing kaya katamong panimanman. Huli pong, iya ing kaya katamong, nukarin tamang parti munta, kaya gapi tayo ing tukso. Nukarin tamang munta, king mayap, niyayaliwaman, kaya gapit tayo po yung tukso.
Anya nung kumulang tamo, kaya tangaman man tamong kabyas na ng pong pangunawa, king kaya katamong sarili, isipan tamo, anong nuka rin na bilis na kailangan, bayo taya po ibuklat, king kaya katamong pasbulan, kimpamo pong kaya katamong isip, pagamuamuan tani, king kaya katamong sabihan. Nung makasugat siya po, makakayip yung karintaong makarandam. Iya po yung kaya katamong dapat tandanan, king kaya katamong sarili, na kailangan itamong mikakapatad king kasalbantayanan tunay tamo ping mipapagmalasakit. Sabi napin, ing sakit na ning kalingkingan nga na sakit na ning buong katawan. Kailangan pin patunayan na ning meto nga talasalpantaya nung makanano tamong mikakapatad king kikatamong Panginuan. Nung yatamang puto na mikakapatad king laman, dapat king espiritu mikakapatad tam. Anya, mas may gitpong gawa na ning tao nung makanano ya po ing malyaring biyan ng kasulong king kalupa ng tao. Nya kailangan po king kikatam pangayatsu ing malwalas pamisip ing malwalas sa kapibabatan lumakad tamong biyasa. Tamo sana lalakad de anting biyasa. Uli po ing magbiyasa-biyasa nga napin nung sasabihan king kayang sarili ya biyasa ya. Dapat kita mong metong katuldik, metatakid siya. Pero anong tutukaping biyasa, nano maningakit mo, payit yaman, panyulong yaman, ya panyulong, maging mayap ngan keka. Nung nanoing dindam mo nga na king kekang balugbog, nung mayap, pabrameng lumabas ang timong angin. Nepo, iya po yung dapat nang gawan ng metong atalasal pantaya, bang makanyan tamo mo pong makapagobra. Nepo, mayan king kaya katamong pangayat yung yan. Nung pong palagi tamong lalawen, ding malida rin kaya katang kapatad, kaya tamo po misadsad. Nepo, huling ala naman pong perpekto kaya katam. Itangan po, mag-aral tangan, itangan po anak nakatangan ng Diyos. Pero kailangan masusyan tayang pagobra ng kaya katamong mismong sarili. Bang kanita, nung datang man silab, nung malinis siya yung kaya kang kapaligiran, alayang dapat siran kaya ka. Kanya sana po king kaya katamong pangayat yung eni, maya pa abak kaya kongan po, at din kaya katamo pong pisaw-saw, ngayon aldongay ni, rin kaya katampong minunang pisaw-saw, 2,710, data pong kadwa tamong pisaw, 1,853 la po. Bakit po atin tamong kadwang basket? Pata po magtakatam. Uli pong King Aldo napon, menandaman niya po itang kikatamong kapatad. Anong minsan na tama na balo po, potang makalwal na lakarintala po ababalo na po. Yung kikatamong pong pengaring Doming Gomis po, kaya tang Aldo, menandaman niya pa rumingguya alos king hospital. So, abalo kaya mo niya ngakit kay itang kaya katamong kapatad, Brother Benji at Chuya. May paratang kakuya nga ako itatanga na may hospital ya. Makanta. Tinuloy na kayang mintagyatang karela. Nyapin po gani, data pong kadwang basket. Kayala po miras. Data naman pong gatang minuna kang sister Nelson po. Kayala po miras data. Kaya katampong pangaytsungin po ito, pagtakan niyo po. Repong kaya katampi sa winta, sasabihan, kaya po Maxwell Dugeni, bibiya kaming kalupayo. Po, bakit may yatsungan po yung kaya katang kailangan, kaya suluta mo, kang danumta mo na po, iya po yung pupuntalanda rin kaya katamong pera. Kaibat na po nita, may karagdag ya po yung kaya katamong satellite. Po, data pong mag-nervous, nung baanta buriyo pong milakoko nervous, balang Domingo, makipagkay ko po kaya ng kaya katamong mamuntukan, bada na ko mangakit ketang screen ko ang bansa. At intana pong internet connection, malyari ko pong makipag-aral. Ya po yung, at ila po rin din kaya katamong paganaka, kaya kayo, din kaya katamong kapatad, ini, kaya tang Emilias Resort. Agkatana ko ngan po, pasabi da, kaya tapayatan Domingo, may nagka-nengen, i-remind da kayo mo po po takalingwan nyo. Puntalan tayo po po ito, sabihan tayo pintalan. Po.
Ila po rin rin ka na akong makuyad minsay po kaya lalo ta pa pong pagsigasigan ng pong lalo tampong dagol yung kaya katamong kapibabatan yung kaya katamong pamanyal pantaya. Maya payabak po kaya man. Salamat po. Pasalamat kaya kami ngigpa. Pasibayo, makanya na kaya namang kukulait, misasan metong manyawad magsabing mayap king malmong harapan, iking mikakapatad. Ang manal makanyang kasanang menimuna, kaya kakinawang karing balang panandit karing kaya kaming